Àwọn yìí dá mi lójú, bẹ́ẹ̀ sì ni ó yé mi yéké. Ọjọ́ òní bá tilẹ̀ korò, ọjọ́ ọ̀la mi á dára o. Ìrètí máa ń bẹ o fún igi tí a ké lórí. Ìrètí máa ń bẹ o fún igi tí a ké lulẹ̀. Ló bá tilẹ̀ gbóòórùn mi, yóò yọ jáde. Wọ́n yìí dá mi lójú, bẹ́ẹ̀ sì ni ó yé mi yéké. Àníṣe ọjọ́ òní bá tilẹ̀ korò, ọjọ́ ọ̀la mi á dára. Kí ni wọ́n sọ nípa ọjọ́ ọ̀la tí ọjọ́ òní balẹ̀ o tó lè kókó bí ojú ẹja? Má torí èyí rọra rẹ pin, níwọ̀n ìgbà tó wà láyé o. Ìrètí ọ̀la rẹ̀ á dára, ìrètí ọ̀la mi á dára, ìrètí ọ̀la mi á dára, ìrètí ọ̀la mi á dára. Kí ni wọ́n sọ? Ìrètí ọ̀la mi á dára o. Èní lè korò, èní lè korò, jàre má bọkọ jẹ́ o. Ọ̀la rẹ̀ á dára o. Ọ̀rẹ́ mi, èní lè korò, èní lè korò, jàre má bọkọ jẹ́ o. Ọ̀la rẹ̀ á dára o. Èmi ò mọ̀ ròyìn tí dókítà sọ fún ẹ o. Má dá wọn lóhùn o, àwọn kan ló dá ẹ o. Ọlọ́run ló lẹ̀mí ẹ o. Bẹ́ẹ̀ni ilé mi kì yóò kú bí kò ṣe yè. Wọ́n sì máa ròyìn ṣe olúwa. Ṣọ́ ló máa kú ni sọ pé mi ò ní kú ikú kíkú kan bí kò ṣe yè. Ṣọ́ ló ní rọ́mọ bí ni sọ pé mi máa rọ́mọ bí. Ọlọ́run mi ló ń ṣọmọ. Ṣọ́ ló ní láyọ̀ láyé ni sọ pé mi máa láyọ̀ láyé. Ṣọ́ ló ti darúgbó ló lè lọ́kọ sọ pé màá lọ́kọ. Ṣọ́ ní kò sẹ́ni tó máa fẹ́rù ìwọ yìí. Irú ẹ̀ ló ń wá látọ̀. Sọ pé mi máa láyà. Oríire gbogbo tọ́lẹ̀mí àti ẹ̀ níní láyé a máa ní lórí ilé alààyè. Lórúkọ Jésù. Ọ̀rọ̀ mi á yanjú, máa bọ́ lọ́wọ́ ogun. Ọ̀rọ̀ mi á níyanjú, máa bọ́ lọ́wọ́ ogun. Ilẹ̀kùn tó títí á ṣí, ògo tí ó sọnù á wá. Ọ̀rọ̀ mi á níyanjú, máa bọ́ lọ́wọ́ ogun. Ìwọ ńkọ́? Ọ̀rọ̀ mi á níyanjú, máa bọ́ lọ́wọ́ ogun. Lọ́dún yìí, ọ̀rọ̀ mi á níyanjú, máa bọ́ lọ́wọ́ ogun. Ilẹ̀kùn tó títí á ṣí, ògo tó sọnù á wá. Ọ̀rọ̀ mi á níyanjú, máa bọ́ lọ́wọ́ ogun. Èmi àti ẹ máa bọ́ lọ́wọ́ ogun ayé. A máa láyọ̀ lórí ilé alààyè. Lórúkọ Jésù. Àmín.